Fi, Shelley Sima Liam, yn teipio hwn eto. Pam? Lenny fydd na 7 mlynedd di helu hun ar dy ladd. Na, cwilydd, dwi'm yn coelio. Amazing bod misoedd yn pasio, ond dwi ar hwn unrhyw dro i siarad. Cofia sherio. A ddi'n her. Ddoe di gerdded, trio nal. Swnio'n yn dawel fyswn ni'n dwad. Ista siŵr a jyst siarad. Go wir rwan. Fi'n ansbecian am y cans o'i bocad, ond i'n iau a di niwad. Ac oedd o'n actio sa pro heb olwg parhad na'r un fory'n i fwriad. Ond oedd Mark rhyw spark, fflam liwgar cute yn ei lygad. Shell, dwi'n cofio sylwi'r dre gyda'r goll. Bob stryd drwyddi ar iolon wag, rili. Ma chi, del, dwi yma i chdi. Loitran. Ar dre ma'n drymio hen bennill mewn i'w ben ond boring. Sŵn beiro ddi ddal yn llosgu i ddwylo yn swnio'n wrth fa seinio mlaen. Mae hyn yn ymluno. Yn jerian fel y geiro, heb newid. Ond be wna i o? Stiwio o hyd ar jobs da yn mynd o'ma, mond i damio. Nes un diwrnod. Sŵn dyrna a drwm, a soldiwrs drama yn annog lot o'r hogiau droi y maith o'r dre ma fo'i cri handi. Cewch ffrindia, barrig, samad bara, licio teithio sa titha. Dyna dda. Mi nawn ni chdi'n ddyn. Na hi wedyn. Drawn heidio. Y bastad. I be ysdi'r holl ffordd y llo ffwc i losgi? Dwi'm yn dallt. Mond i dollti dy waed dros rhyw IED. Na ddo. Ddim fel na oedd hi yn ôl y report sgyn i. Ti'n rhy waraidd. Ti'n ar wres. Sa ddim am bob Muslim useless a udo am waed. Sa dim mes. Wir wan, mae'n wahanol. Dwi'n misio dymesion o'r model. Gad i fod. Mae'n hanfodol sdi boi, ond dwi'n ma'n droi'r drol. Sod it. Te lain ta sydyn. Oce, y link. Yli hyn. Dweud yr oedd yr adroddiad y ffrwydrwyd, rhwygwyd o'n rhad, ac wrth i hi, dwedon nhw y bu farw heb fwriad. Ond mae'n ffynonellau ni wedi herio'r hen stori, a bu raid ailagor briw heddiw mwyn cyhoeddi nad ffrwydryn, gelyn na gwn fi fwrdwr. Dyna fyrdwn ein ymholiad, mae Elin ei hun oedd yr hogyn hwn. Fo'i hun a fynnau o'i fodd drengu, ac felly dringodd fri gan glymu sheets glân. Wedi hongian, dihangodd. Shit. Na, Shell. Sud? Ti'n siŵr? Mae'n wir. Doedd o'm yn arwr. Arwr. Dad. Yng-nghariad i, un o'r hogia, yn crogi. Wastad do asi, ges di dy iwsio, a haws dweud rwan, mynd nes di i drio newid dy fywyd. Pwy sa'n dyfeio? Haws gweld sut mae'r siwt nas dy recriwtio a sut mae rhai sy'n eto mor ddi hyd i cri dros ryddid nas dy lofruddio. Mae'r rheini di dall di do. Di dall y gwneud i wylltio am bwyliau tremp, am bel-droed, damwynia. Ond am henoed yn fferin i cyrff araf, prinhau gwlau a'r sbytau'n glaf, y di-do a dawyd heb ddianc rhag y banc bwyd. Am anfadwch mewn fudwyr, am hynny, ti'n mynnu mur. Dal mlaen. Dwi dal am lynu at y da. Eto, dwi am fyny cario i enw fo'n crynu drwy mywyd. Gofio fo'n glyd, cyn i'r byd ein sbydu, a rhannu hyn, naw naeth un geiniog o wahaniaeth yn fy oes. Ond dal, rhywun fas debyg bo raid wneud wbath, so torwn dros ei twrw a'i fake news, a ffwcio nhw. Dyna her bod yn arwr, nid rhyw stand yn bell dros dŵr. Be dwi i'w wneud, ond byd ni'n dwyllach, dlotach. Dal ati. Fori, ia? Miaf rwan heibio'r môr a'r cerig man. Dod o rith i ganol dre, a'i heglyn falch o'r gwagle, just un dydd yn rhydd o'r we. Croesi dre o'r cei i'r stryd, i oglau chaffis myglyd, fyntan faman fyw o hyd, yn ei blas a'i phobol hi, i hadar sgrech a'i llechi, yng ngala'r llongau heli. Heina o liw yn lle sgrin las. Mi daflai'r ama diflas, ei cri hyll a'i hadfyrts cras, yn braf i ddŵr yr afon,
sy o hyd fel sa'i lais o'n dweud, na, di ffodda dy ffôn.